Good evening mga Tirayla. Ang bilis ah. Hey, Junjun. Good morning. Good morning sa inyo dyan. Kay gising pa lang. May na tayo magpapakita. Kasi dilim pa sa labas. Hey, Kuya Mac. Good morning, Kuya Mac. Aga ng gising mo, Kuya Mac ah. Magluluto ka na ba agad? Iba mo, Kuya Mac, para may sabit.
Junjun, good morning. Pusang ligaw. Oh, si Ate, Ate Milani. Siya ba yan, Ate Milani? Thank you, boss. Thank you, boss. May ano na po, may jacket na po kayo. Ay, salamat po sa pagdaan. Ate Boss Biggie. Biggie Vlog. Thank you po. May jacket na po kayo. Ate Boss Biggie.
Uy, idol ka. Good, good evening, idol. Junjun, good morning. Nakakatulog ako, idol, sa live mo.
At your Ate Prexy, thank you, maraming salamat. Tinampador, thank you po. Thank you po sa pagdaan. Salamat po sa pagdaan.
Hey, good morning, Manoy Edmond Quaris. Good morning sa inyo dyan. Good morning. Patamsak mo lang po dyan kay, sa binaba ni Kuya Mac para ma-send na rin kita sa Big Idol Edmond.
Idol Trace. Good evening, Idol Trace.
Hello, hello, good morning, good morning. Inom po tayo sa labat. Thank you po, Assalamualaikum. Good evening po dyan. Good evening. Maglinis-linis tayo dito.
Uy, good morning. Good morning, kabayan. Ikot-ikot channel. Thank you. Maraming salamat. Kuya Fuji, good evening sa'yo dyan. Magandang gabi dyan sa inyo. Kuya Fuji. Thank you, Kuya Fuji, sa pagdalaw. Ikot-ikot channel. Thank you, Idol Tres. Thank you sa'yo dyan. Tayo mag-linis-linis. Sabi po, meron naman, Idol. Kasi lang, maaga talaga magising. Walang magawa. Kaya, magtanong. May mga pasok, mga pamangkin.
Hello kabayan, ikot-ikot channel. Thank you very much sa pagtambay dyan. May hasod. Thank you sa pinpo kita. Hello kabayan, jacket sila. Nabisi ako, hindi ko na magmasdan mo na naman. Wala palang jacket. Pasensya na. Ikot-ikot channel. Hindi ko napansin. Thank you, Sir Jacob. Thank you. Thank you sa pagkano dyan. Tambay. Gugas-gugas tayo muna. Ano naman ginagawa? Ay, Ate Habana. Thank you. Good morning. Good morning. Good morning, Ate Habana. Hugas-hugas time. Wala namang ginagawa. Maaga na gising. Kailang pasensya na. Kumaingay. Tayo ay maingay, Ate Habana. Maingayan kayo dyan. Ako'y magbanggit muna.
Good morning mga boss. Good morning. Hugas-hugas time tayo mga boss. Tayo maghugas tayo.
Good morning sa inyo dyan. Good morning sa inyong lahat dyan. Thank you, maraming salamat sa inyong patambay. Dali, Christy, Christy, Christy.
Thank you, Junjun. Maraming salamat sa patambay dyan. Uy, Ate Tani. Aga mo magising, Ate Tani. Gising ka na kagad, Ate Tani. Magko-consult ka na kagad, Ate Tani. Thank you, Ate Melanie. Thank you, Junjun. Maraming salamat sa pag-stay. Junjun, lumalaki na ang ating katayig mga inahin. No? Ano, Junjun? Mga ilang ano na lang yung Junjun, pwede nang gataan yan. Yan o, mga inahin.
Iisa lang yung tandang ko kasi yung iba pinadala ko sa bundok para dumami.
Thank you, Ma'am Rose. Good morning. Good morning, Ma'am Rose.
Thank you po.
Good morning po Ate Ella Jean. Good morning po Ate Ella. Good morning Jan. Good morning po Manay. Good morning po. Tayo po yung mag-end na kasi may mga gagawin pa. Thank you po. Thank you sa inyong pagdaan dyan at pagtambay. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Paalam na po. Paalam. Ate Ella. Hello G. Good morning dyan. Good morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Tayo po magpapaalam na. Gagawin po. Nakapiyas na po. Thank you po.